Lus ceeb toom, yog tias koj yog ib tug tib neeg ceeb thiab ntshai, ua ntej koj yuav los mloog kuv zaj dab neeg ntawm no, thov mloog nrog koj tej phooj ywg. Thiab ib qho ntxiv, yog tias koj xav pom kuv cov video thiab cov dab neeg, koj pab taum lub liab liab hauv qab no, koj yuav paub hais tias kuv tso daim video tshiab thaum twg lub sij hawm twg, koj yuav nrog kuv los mloog tau txhua lub sij hawm. Ua tsaug ntau. Nyob zoo nawb yom, hnub no rov qab los tham txog ib zaj dab neeg uas yog tshwm sim los rau kuv tsev neeg. Zaj dab neeg ntawm no nws kuj muaj lub npe hais tias dab los yuj siab, tsis ua neeb kho thiaj li tau ncaim lub ntiaj teb lawm. Kuj muaj ob niam txiv, tus txiv kuj hu Tswv Vaj Vwj, tus niam hu Vaj, xeem Vaj, nkawd tau sib qawm los lub neej. Nkawd tau muaj 30 leej kwv tij, plaub leeg muam, tab sis ib tug muam ces nws kuj tau tas lub neej txoj sia thaum tseem me me li 3 lub hlis ntawd lawm. Tab sis peb cov muam ntawm no puav leej yog cov ntxhais yau yau tom qab tom no xwb. Nyob rau xyoo 2000 na, peb nyob rau lub qub zog Phaj Khauj, ces thaum koj 2000, 2001 ntawd peb tau tshem peb lub zos ntawd los mus nyob rau lub zos lawv hu hais tias Roob Nqeeb los yog zos Phu Les, pheej Huam Phas, Muas Xam Tawb. Thaum peb los mus nyob rau ntawd tau tsib rau lub xyoo uas yog txog kiag 2007, ces kuj hnov teb chaws lawv kuj cav cav txog lawv cov ntoo yas uas nyob rau sab qaum teb puas ciam teb Suav kheem Luam Nam Thas. Kuv txiv thiab nrog rau tus txiv hlob, nkawd thiaj li tau coj nkawd pab tub uas yog peb cov tub nce tuaj mus nyob rau yav qaum teb, yav puas ciam teb Suav kheem Luam Nam Thas, txhawm rau qhov kom cog ntoo yas es tawm tau txoj kev txom nyem. Peb tuaj mus nyob pem txog ntua xyoo 2009 ces kuv tus tij laug uas hlob kiag kuv rov qab qees yom. Peb yeej muaj 10 leej tub tab sis tus tub thib rau ntawm kuv, tus tub thib rau ntawm peb pab kwv tij ces tus txiv hlob, ib tug txiv hlob tshuas nws kuj tsis muaj me nyuam. Yawg kuj tau tuaj coj mus tu thaum me me lawm tab sis yawg kuj tau khiav tuaj mus nyob rau hauv Vias Cas los yog hauv Vias Thias no no lawm yom. Ces kuv tus tij laug ntawd thiaj li tau tuaj mus nyob xyoo 2009 ntawd phwj kawm ntawv rau hauv tuam moos, hauv nroog kheem Nab Qhua Luam Vias Cas hauv no. Ces txog ntua xyoo 2013 ces kuv kuj tau caum tus tij laug ntawd tuaj nrog tus kwv thiab tus txiv hlob lawv nyob rau hauv nroog kawm ntawv. Tom qab kuv tuaj, kuv tuaj ntawd yog lub 8 hli xyoo 2013, hnub vas thib 23 na, kuv tau tuaj rau hauv Vias. Ces kuv tom qab kuv tuaj tsis ntev uas peb noj peb caug tag nrho ntawd xwb ces txoj hmoo tsis muaj thiab. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj cia li rov qab tau khiav los mus nyob rau peb lub qub zog Phu Les uas yog kheem Huam Phas Muas Xam Tawb ntawd lawm. Tom qab niam thiab txiv nkawd khiav mus tsis ntev xwb ces tus tij laug Fav Tuam uas tshwm sim txoj dab neeg no thib ob ntawm peb cov kwv tij thiab tus tij laug thib ib, thaum nws lub npe hluas hu Tseem tab sis mas nyob rau tam sim no lawv muab tis npe hu Tooj Zeb lawm. Ob kwv tij nkawd tau khiav los mus caum niam thiab txiv nyob rau qub zog. Thaum tuaj mus nyob rau qub zog lawm ces txog ntua xyoo 2015 na, kuv tus tij laug uas hlob kiag kuv hu Soob Ntxawg ntawd, tab sis lub sij hawm ntawd yawg lub npe kawm ntawv yawg muab hu Kham Xais no, yawg kuj tau tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau yav qaum teb uas kuj yog peb lub qub zog suam pem peb qub zog ntawd. Nkawd kuj tau sib nyiam sib raug zoo thiab. Yog li ntawd tus tij laug Tooj Zeb ntawm no thiaj li tau mus saib, ua li cas kuj nyiam thiab thiaj li tau txiav txim siab yuav. Tom qab uas yuav tau tus niam tij ntawd lawm ces yawg kuj txawm hais rau kuv hais tias, tab sis lub sij hawm yawg mus yuav niam tij ntawd, ces kuv tab tom tuaj kawm mos xya nyob rau tim nroog Vias Cas uas nyob rau tim nroog uas lawv lub Mab Thaj Nyoom, Thooj Pooj yom, Npab Noom Niauj. Tom qab uas kuv tuaj kawm tid ces tus tij laug thiaj tau hais rau kuv hais tias, uas me kwv, koj los tim tsev tso nrog koj tham ob peb los. Kuv thiaj li tau los mus txog tsev tim txiv hlob lawv tsev. Ces wb sib tham ces yawg kuj hais tias, o, yuav poj niam lawm thiab, tsis zoo li lub siab xav na kwv na. Tej zaum kuv yuav rov qab coj koj niam tij tso mus caum ob tug tij laug thiab niam thiab txiv lawv puag pem qub zog Phu Les pem. Tab sis rov qab qees na, kuv ib tug tij laug lub sij hawm ntawd, tus tij laug thib peb nrog rau kuv ob tug kwv, tseem nrog nws nyob rau yav qaum teb khuees Luas Nam Tham ntawd thiab. Ces yawg tau coj tus niam tij nkawd pais caum tus tij laug thiab niam tij thiab niam thiab txiv lawv rau pem qub zog lawm. Thaum mus txog pem tsis ntev ces txog kiag xyoo 2016, ces tus tij laug Fav Tuam ntawm no na thiab nrog rau tus niam tij na, nkawd ob niam txiv kuj tau sib tham hais tias lub sij hawm ntawd yog lub caij lub nyoog thaum 3 hlis ntuj rau 4 hlis ntuj uas yuav npaj luaj teb ntov zoov ua qoob ua loo noj ntawd. Nkawd ob niam txiv tau sib tham hais tias yuav mus luaj teb, ces tau mus luaj ib daim teb nyob ntawm lub zos Phu Les uas ntxeev mus rau nraum lub zos Phaj Khauj Suam Daus lawm. Uas tau mus luaj ces thaum luaj tas tso tseg tau muaj ib hlis ntau ces qhuav qhuav lawm, ces ob niam txiv tau mus hlawv. Thaum nkawd mus hlawv ces thawj thawj hnub mus hlawv tag, ua cas kub tsis zoo, tshuav lub niag hav paus xyoob loj tsawv, ntxhov ntxhov ntxim li kub zoo zoo. Ces hnub thib ob ces hluav taws txias lawm, tus tij laug uas Fav Tuam tus tij laug thib ob ntawm no thiaj li tau coj tus niam tij thiab nkawd rov qab mus ntsaub lub niag hav paus xyoob ntawd kom kub kom tag. Ua cas mus rauv npaum li cas los pheej tsis cig tsis ze, npaum cas los pheej tsis kub kiag li. Tus tij laug tau mus ze muaj ob peb zaug, cuam hais tias tav su kiag lawm, ces tsis kub ces yawg kuj cia li mus npau taws thiab cia li hais rau tus niam tij hais tias, ab yawg pog thaub los, ntshe lub niag hav paus xyoob ntawd ntshe yog muaj dab lawm ho, ua li cas ho hlawv tsis kub kiag li. Tab sis mas rov qab qees zoo li lub sij hawm yawg mus hlawv lub hav paus xyoob ntawd los yawg kuj los tham rau niam tij me ntsis hais tias, zoo li lub hav paus xyoob ntawd kuv mus ze es xob xob ib ce tag zog li thiab, ces ntshe twb muaj tej yam dab tsi uas twb los nyob pem tej tsis pub yawg hlawv lub hav paus xyoob ntawd, nrog yawg tham, nrog yawg tus ntsuj duab ntsuj plig tham lawm los twb paub tsis tau yom. Ces kuv tham li ntawd xwb kuv plaub hau twb xob xob lawm thiab na. Ces nkawd kuj rauv tsis ciaj lub qhov cub ntawd na, lub hav paus xyoob ntawd, ces nkawd kuj tau los tsev lawm. Tag kis thiaj tau los tham rau tus kwv Soob Ntxawg uas yog kuv tus tij laug hlob kiag kuv ntawm no, tus kwv tij thib plaub ntawm peb pab kwv tij, hais tias ob kwv, kuv hlawv lub hav paus xyoob ntawd tsis cig tsis ua cas li seb ua cas xyov ua cas tiag. Ab, yog tias koj hlawv tsis cig no ces ua li no na, cia rau kuv mam li nrog koj pais, kuv ho mus ze saib ho puas cig, ua cas koj niam hais ua luaj li koj no ces ua li ntawd los mas. Ces hnub ntawd kuv niam thiab kuv txiv nrog rau cov niam tij tij laug sawv daws lawv puav leej mus teb. Ces tus tij laug Tooj Zeb ntawm no thiaj li tau mus ze lub hav paus xyoob ntawd ua cas yuav mus ciaj zoo tag npaum li, ciaj nrov vooj ua nws kub du lug lawm xwb ces, hov, ua cas es kuv hlawv heev npaum li no tsis kub, ua cas koj ib nyuag cuam taw rau xwb es cas yuav kub cuag li hlis roj es txaas rau lauj. Ces ob kwv tij txawm sib tham sib tham li ntawd. Ces thaum muab daim teb ntawd hlawv tas cog tag thiab cov teb nplej cog tag uas tab tom cov nplej rauv tw qaib na, ces nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces tus tij laug thiab tus niam tij nkawd thiaj tau sib tham hais tias, cov nplej los kuj rauv tw qaib thiab fab lawm thiab ces ua li no ne koj niam na, cia wb mus pw teb dob nplej tso es coj cov me nyuam pais thiab, coj ib tug aub thiab uas nqa phom mus thiab thiaj li tau tua nas tua noog es rau me nyuam noj. Ua li ntawd lawm mas koj txiv, txog caij ua teb lawm ces kav tsij mus ua teb tsam ces nrog los laum nplej es nplej tsis zoo os. Ces lawv pab niam txiv no thiaj li tau mus tom teb lawm. Ces mus txog tom teb ua cas tag kis ua teb ntuj los ib vuag nag, tab sis mas kuv niam thiab kuv txiv nrog rau tus tij laug Tooj Zeb ntawm no los lawv kuj ua teb sib puas ciam. Cas lawv puav leej pom ib tug zaj, ib tug sw zaj sawv nram qab teb txhos kiag pem yawg luag teb tshiab tshiab los loj tag zog. Tab sis mas lawv kuj tsis ntaus nqi dab tsi, lawv kuj xav hais tias, ab ntshe tej zaum los nag es zaj lam sawv xwb os. Uas yog yam peb Hmoob hais dab ua siab ua rau yus cia li tsis nco qab txog hais tias twb muaj tej xwm txheej no es tsis nco qab hais tias yuav saib yus tsev neeg seb puas yuav muaj qhov phom sij li cas. Ces dhau qhov ntawd los txog kiag hmo ntawd tag kis, ua li cas tsaus ntuj na, pw ua li cas Li Nyug pheej los quaj quaj pem tej luag teb. Li Nyug quaj qab teb luag teb, Li Nyug quaj mas quaj li no, tej zaum sawv daws puav leej hnov lawm tab sis mas quaj li no: Au, au, Ua li no ces kuj yog ib lub suab uas txaus ntshai kawg nkaus. Ces tus niam tij kuj txawm hais rau tus tij laug hais tias, Ab koj txiv, ua li cas tsheej tag hmo li no li nyuj pheej tag quaj quaj ne? Tus tij laug kuj tau hais tias, Koj niam kav tsij pw, tej zaum yeej tsis muaj dab tsi. Niag nyuam qhuav hlawv teb tag ua teb tshiab es tej hluav taws txhawb txhawb tej ntoo tuag tuag ces tej dav qhuav lam ya los tsaws es quaj xwb os, txhob ntshai, tej zaum tsis muaj dab tsi. Ces kuj tsis los tham qhia rau niam thiab txiv thiab lauj, rau tej kwv tej tij hais tias muaj li ntawd thiab. Ces kuj dhau rau ob peb hmo tom qab kiag xwb ua li cas nkawd pw pw txog ib tag hmo, paj mam li 9 moos rau 10 moos tsaus ntuj ntawd cov me nyuam tsaug zog tag, tus niam tij los kuj tsaug zog lawm thiab. Tus tij laug yawg kuj tau hnov na, ces hnov tseeb tseeb ntag na, ua li cas txawm cia li hnov kiag ib lub suab los tom tus me nyuam cev dej tom ntug teb uas tom peb ntug teb ntawd mas, tom yawg ntug teb ntawd mas muaj ib tug me nyuam dej, niam thiab txiv lawv tuam ib tug cev dej tau nqa dej los haus ua tshais ua hmo noj na. Ces txoj kev los tom tus me nyuam dej tuaj tom tsev tuaj ces yeej yog ncaj qha tus me nyuam dej mam hla tuaj rau tim teb lawm. Ua cas cia li nrov ti toog ti toog zoo li nees los yog tej tug twm tej tug nyuj loj loj tsuj tod los. Txog kiag nraum zoov ces ua cas yog tus aub daj nyob hauv tsev tom cuaj tshis rau nraud lawm xwb. Ua cas aub tom npaum li ntawd los niam tij lawv yeej tsis hnov kiag li na. Ces tuam piv poog piv poog tsuj ti ti toog toog mus mus los los. Tus tij laug xav twj ywm hauv lub siab tias kav liam muab phom tab sis mas kav liam, tej zaum yog ib yam dab tsi lawm xwb ntag, cia seb nws ho puas yuav los khob kiag qhov rooj li cas na. Ces nws mloog zoo zoo ua li cas nrov nrov ib chim cia li rov qab da daum da daum ua rau tod lawm. Ces qhov ntawd ces yawg kuj coj los tham qhia rau niam thiab txiv lawm na qhov ntawd na. Tab sis niam thiab txiv lawv los cia li tsis nco ras txog hais tias ua li ntawd ces txawm cia li ua neeb kho tsev neeg los yog saib niam tij thiab tij laug lawv thiab li ho, kuj cia li tso tseg li ntawd thiab xwb. Ces tus tij laug xuaj ntawd ces tus tij laug kho kho siab, kuj cia li mus txoj kev twg los pheej seev na. Cas yuav kho siab nyuaj siab lub neej no yuav muab xaus mus li cas lauj. Ces muaj ib hnub yawg kuj txawm xeev seev rau yawg poj niam uas niam tij ntawd hais tias, Ab koj niam, yog hais tias ib hnub twg tsis muaj kuv lawm los tseg, yog tias tseem muaj kuv lawm los tseg, ho yog tias tsis muaj kuv lawm no ces koj hlub ib cov me nyuam nawb mog. Tus tij laug hais li ntawd rau tus niam tij los tus niam tij kuj tsis ras txog hais tias tej zaum tus tij laug muaj txoj kev nyuaj siab dab tsi thiab, tsuas teb hais tias, Ab koj txiv, txhob hais li ko mas, peb yeej yuav nyob ua ke mus kom tas ib txhiab niag puas xyoo xwb hos, txhob hais li ko siab tsis kheev lauj. Ces kuj txawm tsum li ntawd thiab. Ces txog kiag 2017 na, 2017 thaum lub 3 hlis ntuj vas thib 25 ntawd, ces kuv los kuj ua hauj lwm nrog cov npaum li xav khab khais uas cov tshuaj lawv khos xab nas phaj li tab pham kho cov tib neeg muaj mob thiab. Ces kuj tom thawj kuv tus tij laug uas Fav Tuam thiab niam tij nkawd tus ntxhais hlob thaum me me ces kuj mob mob, nkawd tau coj mus hoo mom ces phaj lawv kuj txhaj tshuaj ntau ntau rau ces tus me nyuam o o na, ces thaum tus me nyuam nqig lawm ces sab tes laug muaj ntsis txhav ces kuv txawm hais rau tij tias, Ab tij laug na, kuv nkag lub npaum li xav no ces cov tshuaj no lawv kuj hais txog tias zoo kawg li. Ua li no ces kuv xa ib koog los rau koj na, koog xis daj, xa rau koj, rau koj muab rau neb tus ntxhais Maiv Kub haus seb puas zoo lub ntuj es puas yuav tshav na. Ces tus tij txawm hais tias, Ua li ntawd mas kwv, tab sis yeej hais ncaj tias koj niam tij wb ces tsis muaj nyiaj na, es koj xa los los kuj sim xa los mas, xa los tso, haus rau zoo li ntuj ho tshav lawm no ces wb ob niag kwv tij xwb ces wb mam ho li sib tham tom qab. Ces kuv kuj teb tias tsis ua li cas na, kuj yog hais tias yeej paub hais tias peb muaj kwv tij coob coob thiaj li mus nkag sim, es txawm tsis tau los thiaj paub txog hais tias muaj tshuaj zoo los tsis zoo. Ces yog xa los ces yeej cia li muab rau neb xwb na no ces kuv xa koob tshuaj no mus rau tus tij laug ces wb txawm tham li ntawd. Ces yawg kuj tham nqe lawm rau kuv tias nco kuv heev na kwv, kav tsij kawm ntawv tsuag tsuag tag es thaum ntawd yog lub 4 hlis tab tom yuav xeem ntawv lawm thiab ne, yog pham hiam thib ob na. Xeem ntawv tsuag tsuag tag koj los mus ntev heev lawm, tej me xeeb leej xeeb ntxwv los kuj loj tag, koj tij laug lawv los ob peb tug me nyuam tshiab lawm thiab, ces los saib tsev na, nco koj dhau heev lawm thiab no ces kuv tus tij laug no mas yeej yog ib tug tij laug uas kuj tsis yog qhuas tab sis mas yeej yog ib tug neeg kheev kheev tham lus tau teb chaws nyiam na, zej tsoom teb chaws lawv nyiam yawg heev na. thiab coj tau lub siab loj siab dav pab kwv tij neej tsa rau pem toj nram hav heev. Kuj tsis yog ib tug tib neeg txawj txawj kev cai dab qhuas npaum li cas, tab sis hais txog lub dag lub zog thiab qee yam kev cai dab qhuas nws paub ces nws yeej ua tau tag nrho, mus ces yeej ua tem thij uas yuav tsis xam txog hais tias yuav tau lub txiaj lub ntsim rov qab na mog. Ces kuv tus tij laug nws zoo li ntawd. Wb sib sib tham li ntawd tas ces kuv txawm xa tshuaj mus rau yawg ces kuj tsis ras txog tias yuav muaj tej teeb meem ntawd tshwm sim. Ces txog ntua kiag vas thib 5 lub 4 hlis 2017 ces kuv tus txiv hlob uas hlob Tshua nws muaj ib tug tij laug hu hlob Nyiaj Tuam, yuav ib tug poj niam Nplog. Ces nkawd niam tais yawm txiv ces kuj nyob rau yav qab teb, yav qab teb uas kheem Kham Muaj yog moos Thav Khej na, moos Thav Khej. Ces tus txiv hlob no kuj tau hais tias, seb nej cov tub nyob pem neb uas seb leej twg xa duaj ces tuaj pab kuv ntsaig khoom na. Nkawd ua tau ib lub tsev tshiab ces yuav nce tsev tshiab nyob rau xyoo tshiab ua npus xoom kas ntawd thiab no na yom. Ces kuv tus kwv Hawj uas hais ua nrog tus txiv hlob nyob ntawd wb ob leeg tau pais caij lub tsheb hauv nrais pais. Hnub wb mus thib ib ntawd mus txog ces wb tau mus nrog tus txiv hlob ua hnub thib ob, hnub thib peb, hnub thib ob ntawd kiag na. Ces wb txawm nyuaj nyuaj siab thiab, nyuaj nyuaj siab ces wb pheej sib cav, wb ntaus kis taj hu nkauj ua si ces pheej sib cav zoo li lub ncauj, kuv hais los koj tsis yuav, koj hais los kuv tsis mloog, nyias pheej hais nyias feem du das, ib txwm wb tsis sib cav na. Kuv hais yawg yeej yuav, yawg hais los kuv yeej mloog. Ces wb txawm tsis tshua sib nkag siab ces zoo li tus kwv Hawj pheej maj maj los tsev thiab kuv los txob txob siab na. Tus kwv tias, ab tij na, hnub thib ob tsaus ntuj wb sib tham zoo li no lawm ces qos los wb cia li ziab cov qos phas uas peb khawb cov qos phas ziab qhuav qhuav ces muag rau tej npaum li xav na. Ces wb muab ziab ro xwb ces wb tuaj lawm ces wb kuj sib tham tias yog wb tsis mus ces tsam cov qos ntawd ntuj yuav los nag thiab lawv muab ntim tau rau hnab xwb ces tsis muaj neeg thauj los tsev ces wb yuav tau mus tsev sai na. Ces lub caij lub nyoog ntawd ob kwv tij kuj tau sib tham li ntawd ces ua li ntawd los mas tag kis cia uas wb qhov rau tus txiv hlob tso wb yuav pais na no ces tag kis ces wb txawm hais tias, txiv hlob lauj, vaj tse los wb kuj tuaj nrog koj tu tu lawm thiab ces cia wb mus tsev tso. Yog tias tom ntej no tej qho koj tseem xav tias kom peb tej me nyuam tuaj pab koj thiab muaj chaw pab los koj tsis hu na, tab sis lub caij lub nyoog no ces tej zaum wb muaj caij maj caij rawm thiab wb yuav tau rov qab lawm no ces tus txiv hlob los kuj tsis cheem wb thiab lauj. Ua li ntawd mas ob tug me nyuam na neb mus los yeej tsis ua li cas, neb twb tuaj ntev lawm thiab ces pais. Ces txawm tua ib tug qaib ntim wb su wb los wb noj. Ces wb los txog pem kev, lub caij lub nyoog thaum ntawd ces kuj yog qhuav qhuav tag zog, wb los nyob pem kev uas txog kiag ntawm moos Paj Nwj yuav nce los pem kheem no qhuam luam pem no ces wb los noj su ntawd na. Txog Nplog ib daim liaj ces tsis muaj Nplog tuaj teb tsis muaj neeg kiag tab cia li muaj ib tug me nyuam aub los nrog wb noj su. Ces wb txawm ntsia ntsia wb ob lub siab los kuj xav ib yam thiab, wb tau muab ib thooj mov rau tus me nyuam aub ntawd noj yom. Ces ib qho nqaij thiab qho mov rau tus aub ntawd noj tag ces nws ntsia wb ces nws kuj co co tw rau wb kuj peb sawv daws nyob li ntawd. Ces nws noj noj tag nws cia li pais lawm. Ces wb txawm sib sib tham hais tias, tus kwv txawm tias tij laug, koj tsis yog tim roob tim se, cov roob tim se zoo li kuj muaj zoo me toj thiab lauj yom. Ces wb txawm sib sib tham ob niag kwv tij ruam no, sib sib tham li ntawd ces li ntawd mas kuj muaj thiab os no ces wb txawm los lawm. Los txog kiag pem toj no pab mam li 10 nas this ua li cas pom kiag ib tug nab na, nab raj kub sai rub nciab hla kiag kev. Ces wb los wb pheej sib cav taug kev nyuaj nyuaj siab, wb yeej paub tias xyov ntshe muaj teeb meem tshwm sim lawm lauj. Ces los txog ntua tsev yom, tab sis rov qab qees na thaum lub 2 hlis ntuj uas vas thib 23 tej ntawd na ces kuv mus ua kam mab koos na, mus ua kam mab koos. Txhua ntawd ces pov tas kuv hais li ntawd tab sis xyoo no ces yog xyoo kuv ho tsis muaj nyiaj thiab ces kuv so ntawd kuv tsum ntawd kuv tsis kawm ntawv lawm lub xyoo ntawd. Ua li cas kuv nrog tus vauv huj, ib tug vauv huj wb ua tsev na, ces tus vauv huj nws tseem nyob sab nraud lawm, kuv nyob hauv tsev. Ua li cas ib tug noog tsev cia li ya nraum voog sab nraum zoov, nkaj kiag lub qhov rooj tib ntsawj sab phab ntsa zoo li nws cia li ya los mus tsoo lub phab ntsa na. Tab sis ntawm kuv tom ntej mas muaj ib lub qhov rais thiab os, ya los tib ntsawj lub phab ntsa sab phab ntsa nraum phooj poob rau hauv plaub, cia li ya dawb vog na. Ces kuv pab ua cas tus noog no ne, cas nws ho zoo li no ne? Ces kuv txawm muab nws saib saib tas kuv yeej me siab tias ua cas tej tus noog no lam ya los poob no ntshe yuav muaj txheej pob. Tab sis kuv kuj tsis xav li cas, kuv kuj cia li muab tus noog lawv lawv, ces nws kuj cia li rov qab ya tawm lawm. Ces nyob kiag rau hnub ntawd kiag lub sij hawm thaum 4 moos kheej uas 4 moos 30 ntawd ces tus tij laug Soob Ntxawg uas hlob kiag kuv ntawd thiab tus tij laug Fav Tuam, hnub ntawd tus tij laug Fav Tuam kuj nyob thiab xwb, ces tus tij laug Tooj Zeb tau mus yaum tus tij laug Fav Tuam hais tias, ab, tim lub caij lub nyoog no los yog lub caij lub nyoog uas yuav txog npus xoom kas thiab qhuav qhuav siab tsis muaj nyiaj siv thiab. Ces wb mus saib cov ntsuag tim hav ntsuag Xyooj Iab seb puas yuav muaj npua teb tshom tej, npua teb puas noj tshiab, tso wb mus zov seb puas tua tau tus puas npua teb coj los ua zaub noj thiab ho muag txhiab puas nyiaj rau me nyuam siv. Ces tus tij laug Fav Tuam ntawd los nws kuj zoo li nws kuj nkees nkees tag zog, nws kuj ua xyum xyav hais tias, ab, zoo li kuv nkees tsawv a, tab sis yog koj kwv hais li ko los mus los kuj sis mus los mas. Tab sis thaum tij laug uas yuav kawj tej teeb meem no mas thaum muaj peb plaub hnub uas nkawd yuav mus dhau los ntawd na, uas nkawd yuav los mus plob no mas, tus tij laug tus aub daj mas pheej tov tov na, tov tov ntse ntsoov nram ncauj ke uas tuaj nram Nplog Pob Nwm tuaj rau ntawm peb zos ntawd, tom tom ntsia ntuj hu ntuj li tej aub poob zoo es aub hu ntuj es nws hu li no na. No na, ces zoo li nws pheej nyuaj nyuaj siab uas ib yam peb hais ntshe tus ntsuj tus plig nws yeej pais lawm ces aub yeej pom aub thiaj li hu caum npaum cas los caum tsis tau. Ces ob kwv tij ntawd thiaj li tau sawv kev mus thaum 4 moos kheej ntawd mus rau tim hav zoov nqa leej rab phom kej thiab nawb. Ces mus rau tim hav zoov tsis ntev xwb ua li cas txog kiag tim hav zoov paj mam li 30 nas this 5 moos ces txog kiag tid. Ces txog kiag lub caj qaum roob ces ob sab ces puav leej muaj xyoob iab tag nrho na. Muaj ib txoj kev nce roob ntawd pem lawm ces tus tij laug hlob uas Fav Tuam ntawm no txawm hais rau tus tij laug Tooj Zeb, tus tij laug Soob Ntxawg hais tias, kwv na, txog qhov no lawm ces koj mus sab no rau tod es kuv mus no rau sab laug no rau tod. Es yog tias ib chim leej twg xub los no ces ho los sib poo qhov no es mam li mus tsev os. Ua li ntawd los mas no ces tus tij laug ntawm no uas hlob kiag kuv ntawm no, Soob Ntxawg no txawm cia li tiaj lias rau tom qaum roob, ho tus tij laug Fav Tuam tiaj lias rau sab tom qab roob lawm. Ces ob kwv tij txawm mus, tus tij laug no mus, tus tij laug Soob Ntxawg no na yog nws mus pab mam li tsis deb na, 40 mev xwb na, ntshe twb tsis tau nto 3 nas this na, los yog 4 nas this ntawd na. Ua cas phom nrov ploj na, phom cia li nrov ploj tom ua hav tuaj pab ua li cas niag tij laug ntawd es nyuam qhuav tswj faib kev mus zoj li no xwb ua cas tsis yog yawg tua tau tsiaj lawm los cas. Mloog mloog tas, pab yav tas los mas yog tua phom mas tej zaum yawg yeej hu kuv na, ua li cas yawg cia li tsis hu kuv thiab ne? Hais li ntawd, ab tej zaum mus saib tso, nyuaj siab thiab lauj. Ces txawm yav tob los txog kiag qhov chaw ntawd ua cas muaj kiag ib tug nplog na, muaj kiag ib tug nplog uas tus nplog ntawd nws lub npe hu Xum Nwb, Xum Nwb yog cov nplog uas nyob yuav luag koom zos nyob lub zos nram hav, dhia twb tuaj ntsej muag piam tag pem los ces kuv tus tij laug tias mus dab tsi los ces koj heev ua luaj no na. Yog xa cov lus uas qhov no mas hais lus nplog lawm tab sis kuv muab tham lus Hmoob rau peb mloog es peb thiaj li nkag siab yom. Vim hais tias cov lus tod mas lawv hais txawv txawv os. Ces tus nplog cia li hais tau tias, kuv tua raug neeg tuag na, kuv yuav mus nyob nkuaj. Ces kuv tij laug tias, ha, koj hais li cas no? Kuv tua tau neeg tuag lawm kuv yuav mus nyob nkuaj na. Ces yav toj dhia ces tau tham kom nkag siab tso mas no ces tus nplog Xum Nwb ntawd cia li dhia lwb dhia liam los mus lawm xwb na, yeej tsis tau tham ib lo lus tseem ceeb kiag li. Ces tus tij laug ntawd nyuaj siab lawm tam sim no na, txawm yav toj mus rau tom loos hav uas tus tij laug Fav Tuam ntawm no pais yog ib puag ncig 40 mev mus nthuav ntawd los ua li cas yuav ntsiag txiaj ntsiag moo tsis hnov suab sab. Hu ob peb suab tias koj tua dab tsi os tij laug, ua li cas suab phom nrov es puas yog koj? Yeej tsis hnov teb kiag li. Ces tam sim no yog lub siab poob nthav, hub twb yuav tsaus ntuj hnub twb liab plis tim npoo roob lawm lauj, lub caij lub nyoog tam sim no. Tsis tau lauj, niag Xum Nwb ntawd hais li ntawd ntshe tsam yog yawg ua phom yuam kev kuv tij laug lawm ntag. Ces lub siab mob ceev heev, tuam meej tuam pem thiaj los rau tim zos tim no. Ces thaum tus tij laug yuav los txog tim no ces ob tug nplog ntawd yeej tso tsheb tuaj thiab os, tso tsheb tso nram kev loj ces mas muaj ib txoj kev me ncaim mus pem lub roob lawv pais pem lawm. Ces ua cas cov neeg zos puav leej pom tus tus Xum Nwj thiab Xum Nwj tus muj nkawd caij tsheb los mus lawm. Ces tus tij laug tias, Ua li cas neb puas pom Xum Nwj nkawd los qhov no? Pom los kawg. Tam sim no mas zoo li no na, thov nej cov koom luam thiab uas ob peb tug txiv neej khov kho tso nrog kuv mus nrhiav kuv tij laug. Kuv tij laug wb mus txog tid ces faib kev mus li ntawd tas ces hnov phom nrov na. Kuv los txog ces Xum Nwj cia li hais tias tua raug neeg mus nyob nkuaj lawm no ces tseem hais tsis tau lus lab iaj tab sis nej pom yawg yawg los ces ua li no na, nej cia li nrog kuv mus saib tij laug seb yuav ua cas lawm, tsam muaj teeb meem tshwm sim rau tij laug lauj. Ces cov kwv tij cia li sib nug tsuag tsuag plaub tug koom luam thiab uas nrog rau ob tug kwv tij txiv ntxawm hauv zos hauv ces lawv muab rau leej thiab kuv txiv thiab na, xya leej los yog rau leej ntawd. Cia li ya tog mus txog ntua tim qhov chaw uas nkawd mus sib faib kev tid ces twb tsaus ntuj kiag lawm. Hav zoov ces twb tsaus nyo ho yog uas tom tej uas qhov do do ces hnub tseem tab tom yuav poob tim mus roob kiag ntag, uas yog 5 moos kheej ntawd. Ces lawv txawm yos cuag tsi ntawd ua cas kuv txiv txawm tib plhaw rau tom ntej cas ib lub me nyuam loos hav, ib lub me nyuam loos hav ces muaj ib co niag hav xyoob, hav paus xyoob qeeg os, tej niag yub xyoob txij nkaus pob hauv caug tej, kuv tij laug txawm pw tib tug ncom ncees rau ntawd. Ces kuv txiv poob siab nthav ces mus khawm nkaus tus me tub ntawd ces, Me tub, ua li cas koj zoo li no lawm os? No ces tsuas yog tos kuv txiv lawv lawm xwb nawb tus tij laug no na. Ob ncia ob ncia xwb ces tag lub neej txoj sia txij li lub sij hawm ntawd kiag. Ces kuv txiv tsa suab hlo quaj, ces ntshav ces meem nias xwb na, tib phom teb ntawm uas qaum pob ntseg tshab plaws rau sab qaum pob ntseg sab tod, ces tus tij laug cia li tag lub neej txoj sia rau qhov chaw kiag ntawd lawm. Ces tam sim no ces zoo li no lawm ces kuv txiv tsa suab hlo quaj na, muab tus tub puag kiag ces cia li ev kiag tus tij laug ntawd los yeej tsis nco tias yuav tsam yuav ntub yuav ua cas lo ntshav li cas. Ev kiag tus tij laug ces lawv sib phaj ev los txog tim zos tim no, ces coj los ua dab ua qhua. Ces lub sij hawm ntawd ces yog kiag 6 moos thaum tsaus ntuj uas ntawd lawm, 6 moos kheej thaum tsaus ntuj ntawd lawm ces pho di lub sij hawm ntawd ces tus kwv uas Hawj wb na los nram qab teb uas tus txiv hlob qab teb ntawd los txog kiag hauv tsev hauv khueem nab qhua luam Vias Cas hauv, txog ntua ces tus niam hlob pho di lawv khawb tau ib co qos ntau ntau rau tom teb qos, muaj 30 tawm nab qos nyoos na. Ces lub caij lub nyoog ntawd los peb cog cov niag qos nyoos thiab qos phas uas peb muab khawb qhuav ntsiab muag ntawd pheej muag tag zog ces hais tias neb los txog lawm ces seb uas yeej paub tias neb sab sab nej me tub na tab sis mas ua li no, tshuav ib co qos ntau tos heev ces ua li no na neb ob tug me nyuam mus thauj los tso, zom tso tag kis yuav coj mus muag. Ua li ntawd los mas ces wb txawm noj me ntsis mov kom txhob tshaib plab xwb ces wb ob kwv tij cia li sib pab mus thauj cov qos ntawd los txog ntua tsev. Lub sij hawm lub caij lub nyoog ntawd tej zaum li uas 8 moos ntawd na, ces ua cas yav tas los tus kwv Hawj wb mus hauj lwm qhov twg los txog los cas niam hlob thiab txiv hlob nrog rau tej me nyuam niam ntxawm lawv sawv daws puav leej nyob luag ntxhi. Ua li cas hnub ntawd los txog lawv nyob ntshaus ntsho. Tus niam hlob thiaj hais rau kuv tias me tub los ntawm no kuv hais koj sob. Kuv tias muaj dab tsi os niam? Me tub, koj tus tij laug thib ob ntawm koj puas yog tus hu Fav Tuam no? Kuv tias yog kawg los mas niam hlob, muaj dab tsi? Ces kuv yeej me siab heev lawm na, vim li cas thiaj li me siab? Pom ntau tsav ntau yam ua rau yus muaj txoj kev ntxhov siab heev. Me tub na, neb tus tij laug ntawd tsis zoo lawm. Kuv tias ua li cas niam, ua cas koj hais li koj es yog muaj dab tsi tiag tiag qhia rau kuv kom kuv ho nkag siab sob. Puag ta thaum neb mus kiag zoj ib pliag xwb ces koj tus kwv kim uas yau kiag koj ntawd uas hlob kwv Hawj, koj tus kwv Hawj ntawm koj hu tuaj ces hais li no, koj tus tij laug xiam lawm. Soob Ntxawg thiab koj tus tij laug Fav Tuam nkawd mus plob hav zoov es Nplog ua phom raug ces lawv twb coj los txog tsev tam sim no ces lawv tab tom muab coj los tu tsam na no ces kuv kua muag poob nthav na. Lub kua muag poob nthav nyuaj siab thiab tu siab heev, thiab mob siab ceev heev tias ua li cas ho zoo li ntawd lawm. Ces kuv tsis paub ua cas kuv cia li, puas muaj tiag li ntawd? Muaj tiag li ntawd me tub. Hu kiag xov tooj mus ces hu kiag ces kuv tus kwv kim ntawd txais nkaus na. Tij laug Siv Yaj, koj tsis los na, tij laug Fav tsis zoo li lawm no ces tsa suab hlo quaj nrov nrov xwb ces kuv ua tsis tau thiab kuv tuav kiag xov tooj mus nyob hauv tsev quaj. Quaj quaj tag kuv tawm tuaj hais tias, ab niam thiab txiv na, hais li no thiab kwv Hawj, hnub no ces zoo li no lawm ces tham li no na. Tej zaum tag kis xwb ces kuv yuav pais. Kuv yuav pais es saib hais rau koj kwv thiab niam thiab txiv nej sawv daws seb leej twg puas yuav xyeej no nrog kuv pais. Ib sim kwv tij xwb ua cas twb yog ib tug tij laug uas hais lus zoo tshaj plaws, ua li cas hnub no ho zoo li no lawm ces lub siab tsis kheev na, ces yuav tau pais xwb xwb li ntag. No ces niam hlob thiab txiv hlob nkawd kuj zoo lus kawg nkaus li thiab, nkawd kuj teb hais tias me tub kav tsij pais, ua li cas thiaj tsis pais, twb yog yus tus tij kiag kav tsij mus nawb mog, tag kis kav tsij npaj pais. No ces tus kwv Hawj hais tias kuv pais thiab nawb tij. Puas txeeb yog ib sim kwv tij, koj mas tseem xam tias nej tau nyob ua ke tab sis mas nyob tsis tshua pov khawv, ho kuv ces yeej tuaj deb deb lawm. Kuv yeej pom tus tij laug no lawm thiab tab sis mas tsis tau nrog yog nyob kom tsim nyog. Ces zoo li no ces pais xwb nawb, tag kis tso wb ob kwv tij wb yuav pais. Ces wb txawm sib tham li ntawd ces lub caij lub nyoog ntawd los tus niam ntxawm los nws kuj tsis tshua xis neej, mob mob taub hau thiab, cia li mob mob ntawm ib sab qab caj dab ces lub qab pob tsaig o o thiab. Ho muaj ob tug me nyuam, tus me nyuam tub yau ntawd los tsis tshua xis neej thiab ces nyuaj nyuaj siab tag zog. Ces tus niam tij, tus niam ntxawm ntawd hais tias yog yuav pais no ces ua cas twb yuav neeb kho kuv thiab, ces nws yuav pais thiab nws kuj ho me siab thiab ces tus kwv thiaj npau taws ceev ceev ces kuj tau cem tus niam ntxawm ob los hais tias seb koj puas pais mas, yog pais ces pais, ib sim kwv tij cas ho tsis pais, yog koj pais ces pais, tsis pais ces nyob twj ywm xwb. Tsis yog tias niam thiab txiv nkawd tsis nyob ne, niam thiab txiv nkawd twb tseem nyob thiab ces ua li no na, yog koj tsis mus no ces tag kis tij wb pais xwb. Nej cov niam tub nej nrog niam thiab txiv nkawd nyob, mob li ko xwb tso uas yeej paub tias mob los mas tab sis mas qhov no yog qhov ib sim neej, tsis mus ces yuav tsis pom tiag tiag lawm. Ces kom niam thiab txiv lawv ua neeb hu plig qhia saib koj xwb los tej zaum yeej tau lawm. No ces tus niam ntxawm xav xav ces nws kuj tias ua li ntawd tag kis me koj txiv, yog tias hlob Siv Ya neb pais no ces tso ob tug me nyuam thiab tso kuv rau neb pais thiab. No ces cov muam lawv hauv zos los lawv kuj hnov thiab nrog rau ib tug niam tij sawv daws lawv kuj hnov ces lawv kuj hais tias yog tias neb tus tij laug xiam li no lawm ces peb los kuj yog neeg ib teb chaws nyob nco teb chaws thiab mus saib koj tij laug thiab na. No ces peb tau mus li xya yim leej ntawd pais. Tag kis sawv ntxov tab sis nyob rau hmo ntawd ces tus kwv wb tau zom cov qos ntawd ib hmos 3 moos kaj ntug na, kuj yog khwv kawg nkaus thiab. Pw ob tug los los qos xwb ces yeej tsis tsaug zog li ntag. Txog 3 moos ces cia li npaj tu cev da dej pw me me tib xub, yog 1 xuab moos los yog 30 nas this. Ces kuv mas tseem hais tias tsis pes tsawg tab tus kwv yog tus tsav tsheb, kuv tsis tau muaj npaim qhab khij na, ho tus kwv yog tus muaj ces yog tus tsav tsheb. Ces wb mus thauj cov qos ntawd muag los txog pab mam li 7 moos sawv ntxov ces wb ntxuav tsheb tsuag tsuag tag, da dej tsuag tsuag tag ces wb pais txog pem ces hnub thib ob, hnub ntawd wb mus ib hnub ib hmos, hnub thib ob tsaus ntuj kiag txog ntua tsev. Ces thaum wb txog ntua ntawm tsev kiag, peb tsev ces kuv los ncaim tuaj ntev ntev lub teb chaws puv les ntawd los kuv tuaj tau 10 xyoo nkaus lawm. Ces tsuas hnov tias niam thiab txiv lawv mus ua tsev tshiab nyob rau pem roob xwb, ho tus tij laug Soob Ntxawg thiab tus tij laug Fav Tuam no ces nkawd ho mus nyob rau puag nram qab zog nram lawm, yam tias tsis muaj av ne yom, ces nkawd mus nyob rau nram qab zog ua tsheb nrau kev, es nkawd mus nyob puab qab kev tsheb nram lawm no ces pha di peb nres kev tsheb ntawd ces tus tij laug Soob Ntxawg kuj los nram tus tij laug Fav uas xiam no lub tsev los txog ntua ntawd ces, Me kwv, neb twb los txog lawm los? Los txog lawm, mus nram tsev na kwv na. Hais tau ib los li ntawd ntsej muag piam tag ces yog lawv kuj los xyov yog los nqa khoom me ntsis pem tsev pem no thiab ces kuv tias, Tsav tsheb lawm nrad na kwv na, tsav tsheb lawm nrad no ces tsav tsheb tsuag tsuag mus nres kiag nrad ces peb sawv daws mus txog ntua nrad ces cov kwv tij cov neej tsa, tej neej tsa phooj ywg koom zos tej los kuj nyob nplawg ntia quaj sawv daws quaj nroo ntws. Ces kuv tus kwv uas thib xya ntawm kuv uas hu Yas no los khawm nkaus kuv xub pwg hais tias, Tij, koj twb los lawm los? Nej sawv daws twb los lawm los? Tij laug tsis zoo lawm nawb mog. No ces mus txog ces ua cas txhia niaj txhia zaus ua cas los txog tsev, kuj tseem pom tus tij laug nyob luag ntxhi ua cas xub no mus es tsuas yog hais tias pom nyob tsev neeg nyob ntshauv ntsho nrog rau tij laug lub ntees xwb ces mob siab heev. Ces wb kuj tau cia mus quaj quaj thiab quaj heev na, ua rau yus huj xwm tog tias yus cia li cawv yaum tas tsis muaj zog tag li. Ces thaum ntawd los ces peb kuj muab sam sab ua dab ua qhua, ces peb tau sib tham hais txog txoj kev ua dab qhua ntawd ces kuj yog txiav txim rau tus nplog los mus nta tag nrho lub ntees ntawd, thiab peb tau los mus sib tham hais txog ntawm txoj kev hais tias tus nplog ntawd ces tab nas tua tus tij laug los yog tias ua li cas. Rau qhov tias lub caij lub nyoog thaum tua tas ntawd tag kis xwb ces cov tam luam ntawd lawv kuj cia li coj kiag tus Vam Xum Nwj no rov qab tuaj ti nkaus ntawm peb zos na, thiab coj kiag plaub tug koom lom hauv zos nrog rau plaub tug tam luam sawv daws rov qab mus xwb xuaj xoj xuaj cov qhob mus hais tias ua li cas tua li cas rau li cas. Ces thaum coj mus txog kiag qhov chaw ntawd ces tus Xum Nwj ntawd los nws kuj tau dag hais tias, kuv nyob pem npoo roob pem tua tuaj nawb. Thov txim muaj ntsis mob aws thiab. Kuv nyob pem npoo roob pem tua tuaj nawb, tsis yog tias tua ze tua deb. Ces qhov kuv tua no ces kuv nyob pem ntsia ua li cas ntsia pem tsawg los zoo li yog tus npua teb, nws los tom npoo roob tom los nrov nrov los ces los los ces thawj thawj tug ces yog tus me nyuam xwb ces kuv tsis tua na. Ces ua cas los tom qab no cas yog tus niam npua teb loj heev, ces los nres kiag qhov no, ua li cas cia li tsa hlo taub hau hnia hnia ntxhiab ces kuv saib yog tus npua teb lawm ntag. Tab sis muaj ib tsob me nyuam khaub los tsuab kiag rau ntawm kuv tij laug tom ntej maj mam li ib dag thiab. Ces nws hais tias thaum los nti cov khaub no ces kuv tsis tua, tab sis mas twb dhau plaws cov khaub ntawd los kuv ntsia tseeb tseeb ces yog tus npua teb lawm ntag. Ces kuv thiaj xa tib phom rau cas hnov suab neeg qw hais tias tuaj raug kuv lawm. Kuv tsis paub lus Hmoob na tab sis kuv yeej paub tias yog neeg lawm ces kuv thiaj dhia los mus li ntawd. Ces cov cov nab thib lawv thiaj los mus kuaj qhov chaw yog hais ntawd cas tsis pom yog cov ntees taw nyob qhov twg kiag li. Ces lawv txhos uas kuv tus tij laug mas siab paj mam li uas 1 mev 62 tej ntawd xwb os. Ces lawv txhos kiag siab npaum li ntawd na, ib daim paib luaj nkaus ob nti, ib daim ntawv dawb dawb, siab txij nkaus 1 mev 62 ntawd. Ces cov cov nab thib los nyob kiag pem qhov yog hais pem no tso phom mus ua cas lub me nyuam npoo roob ntawd thiab cov xyoob ntsuag xyoob qeeg ntawd, xyoob iab ntawd thaiv tag lawm. Ces lawv tias qhov no tsis pom na, tej zaum kom dag xwb, thov qhia qhov tseeb tiag tiag ho no ces cov cov nab thib lawv thiaj li mus kuaj kiag ib ncig uas paj mam li 4 5 mev mus nthun kiag ntawm kuv tij laug ntawd xwb, 4 mev xwb ua cas pom kiag ib qhov chaw du du ntawd na, hu hu ib qhov chaw du du ntawd pom kiag lub plav tooj phom kav xes na, poob kiag ntawd. Rab phom no ne, lub mos txwv no ne, koj nyob qhov no tua puas yog? Kom tus ko tseem dag hais tias koj nyob pem tua thiab no ces tus nplog cia li hab xa la phaj hais tias yog, kuv nyob qhov no tua kawg. Ces tus nplog ces lawv kuj coj mus dam nws qhab di tas li lab biam kod mais qhov npas mws lawm. Ces lub ntees ces peb kuj tau muaj tas. Ces hais txog qhov sib tham ntawm tij laug Rooj uas lus ntawm no ces peb kuj sib tham ua ntu zus, tab sis qhov no ces kuv yuav thov tsis tham. Ces tom qab uas tus tij laug, peb muab tus tij laug coj mus cia tas li uas peb plaub hnub ntawd xwb ces tus tij laug tus aub pheej tom tom thiab quaj quaj tsis noj mov kiag li. Ces tus tij laug tus aub no cia li tuag lawm na. Thiab tau ob hmo tom qab ntawd, yawg kuj tau los ua npau suav rau tus niam tij hais tias, koj niam, ua li cas nej pheej yuav quaj rau kuv ua luaj li na? Kuv twb tsis yog tuag ne los? Twb yog lawv nqa kav tsawb los hloov kuv lawm xwb, qhov nej quaj quaj ntawd ces yog ib yam kav tsawb xwb nawb mog. Es kuv los hais rau koj ua niam hais tias kuv mus lawm, lawv los tos kuv mus nrog lawv nyob lawm es koj ua niam nyob no ces koj tsis txhob nco txog kuv lawm nawb mog. Thiab koj saib xyuas wb cov me nyuam kom zoo zoo nawb. Hais rau niam thiab txiv lawv sawv daws kom nej saib xyuas wb cov me nyuam kom zoo zoo. Es koj kav tsij mus npaj koj lub neej tshiab, tsis txhob tos kuv lawm. Kuv ces kuv twb mus npaj kuv lub neej thiab kuv twb mus nyob kuv ib qho lawm es koj tsis txhob tos kuv lawm nawb mog. No ces tus niam tij quaj quaj tag zog na. Nws quaj quaj hais tias ua cas me koj txiv koj yuav hais li koj, es koj twb tuag lawm tiag tiag ua li cas hnub no es koj ho rov qab los kuv tus qub txiv los yog tias lawv txiv tus qub rov qab los hais li koj, es puas yog koj tuag tiag tiag na? Quaj quaj ces tus tij laug hais tias koj niam na, kuv ntsib koj li no xwb, lub caij lub nyoog los txog lawm, ces tej zaum kuv yuav tau pais lawm nawb mog. Es mam li nyob koj, yog hais tias fab lwm tiam tseem muaj tiag thiab no ces wb mam li rov los ua txij ua nkawm dua nawb mog. Es mam li nyob zoo koj, saib xyuas wb cov me nyuam kom zoo zoo nawb mog. Ces tus niam tij quaj quaj tag zog na, ces quaj quaj, qhov uas quaj quaj ntawd ces cia li quaj tshwm plaws los rau saum uas neej saum no kiag ntag na. Thiab ib qho ntxiv rov qab qees yom uas ua ntej thaum tus tij laug yuav xiam no ces tus tij laug hlob uas Tooj Zeb na, uas tij laug hlob hlob tshaj plaws ntawm peb cov kwv tij, thiab tus tij laug Fav Tuam ntawm no lawv kuj tau sib yaum nrog rau ib tug dab laug los yog ob tug dab laug thiab ib ob tug npawg hauv zos. Lawv tau mus plob nram Nplog uas Nplog Pauj Nws yom, Pauj Nws uas yog peb Hmoob tias Pob Nwj. Tau mus tua qaib qus nrad ces lawv mus pw tau ob peb hmo, ces lawv kuj tua tau coob kawg nkaus li thiab. Coj los txog tsev ces cas yawg muab yawg lub tsho coj mus hle khuam tom niam tij lawv taug tsev, tom yawg poj niam taug tsev. Cas ib chim tsis nco mus saib lawm, ib tsam mam mus saib ua cas yoov cia li nteg nteg qe ib txheej thiab muaj muaj kas thiab ces twb muaj tej no los pheej tsis tham tias ua cas yuav kho los yuav ua cas rau tus tij laug no thiab ces thiaj li tau pais zoo li ntawd lawm. Ho hais txog hnub uas tus tij laug ntawm no tau tag lub neej txoj sia ces yog hnub tim 8 lub 4 hlis ntiaj teb xyoo 2017 na, uas nyuam qhuav dhau los tsis ntev ntawm no xwb. Ces hais txog ntawm tus tij laug no, thaum lub sij hawm ntawd ces pab mam li vas thib 20 na, 20 tawm ntawd, ces vas thib 22 xwb ces kuv rov qab tuaj rau hauv Vias lawm, ces kuv tsis paub tias yog li cas lawm. Tab sis hais txog ntawm tus tij laug no ces lawv kuj tau ib hlis ntau los yog tias 15 hnub tom qab xwb ces cov kwv tij lawv kuj muab tso plig tsuag tsuag tag lawm thiab kom nws tau kev mus npaj nws lub neej tshiab los yog mus thawj thiab rau tiam tom ntej. Ces hais txog tus tij laug no txoj keeb kwm ces nws kuj los xaus li no, tab sis tus tij laug no hais ncaj kiag hais tias peb pab kwv tij puav leej muaj tus uas muaj muaj peev xwm kawg nkaus, nyias kuj zoo lawm nyias, nyias kuj txawj txawj tham lawm nyias, muaj muaj peev xwm lawm nyias ua neej nyob, tab sis mas nws yog ib tug tij laug uas hais lus mos thiab zoo li ho kheev tham zog cov tshaj plaws uas tham rau ib zej tsoom sawv daws nyiam. Ces tsoom niam tsoom txiv nyob rau lub zej lub zog ntawd los lawv kuj cia siab rau tus tub no heev, hais tias yuav muab nws tsa los ib tug nais npab tuav tsoom niam tsoom txiv laj mej pej xeem nyob rau hauv. Tab sis nws kuj tau hais tias kuv tej zaum kuv yuav tsis laib nawb mog, vim hais tias kuv txoj kev kawm los tsis ncav kuv lub hlwb, kuv kawm qis qis xwb ces tej zaum kuv yuav tuav tsis tau txoj laj num no no ces nws kuj ib tug tib neeg uas kwv tij neej tsa tej hais, tsis hais kev cai dab tsi los yog kev sib pab lub dag lub zog yam nws ua tau ces nws yeej mus tag nrho, ces yog ib tug tij laug uas zoo lus kawg nkaus na. Hais txog zaj dab neeg ntawm no ces kuv kuj muab tham los xaus li no xwb es ua li hais txawm qhov twg tsis yog tsis ntxawv no los thov sawv daws ho zam lub txim. Kuv kuj tsuas tham tau li qhov kuv tham, tab sis mas kuv ntseeg tau tias lub ntsiab ces nws kuj tsuas los xaus li no lawm xwb. Peb ib tsoom niam tsoom txiv nyob thoob plaws lub qab ntuj no yog hais tias peb cov Hmoob cov niam cov txiv tseem nyob rau pem teb yaj sab es tseem yug mus yos hav zoov hav tsuag ces sawv daws yeej paub paub lawm, tab sis nco qab ntsoov nawb, nco ntsoov npaj li ib ob phav nyiaj los yog tias kaum tawm phav nyiaj rau koj lub hnab sub pob ntawd, es kom luag tej laus thiaj tias nyiaj txiag ces tej zaum plig yuav txiav tsis tau ua tsiaj, es kom nws ho thaiv tau koj tus kheej. Tseem ceeb mas nim no tib neeg coob heev lawm, ntshai tib neeg ua rau tib neeg xwb ces zaj dab neeg no kuv kuj muab tham los xaus li no xwb es tsis zoo qhov twg los thov nej sawv daws ho sau ntawv comment tuaj hais rau kuv, tshuav qhov twg los kuv ho muab tham rau peb mloog dua. Sawv daws nyob zoo nawb mog.